បាយបង្គំគុណចាស់ចូលរួមមើលដល់បងញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាសមាភាពឡាយបកស្រាយការយល់ច្រឡំរបស់ប្អូនប្រុសម្នាក់នេះដែលគាត់មានការយល់ច្រឡំហើយចំពោះមនុស្សបែបហ្នឹងពិតជាយល់ច្រឡំចាំមើលធ្វើការបកស្រាយហេតុផលប្រាប់ឲ្យគាត់ធ្វើការស្វែងយល់សារថ្មីព្រោះគំនិតបែបហ្នឹងគឺជាការច្រឡំមែនតើនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងចំពោះអ្នកដែលមិនបានសិក្សាសោះអានេះគឺថាពិបាកនិយាយគ្នាប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកណាដែលធ្លាប់ធ្វើការសិក្សាខ្លះទោះបីថាតិចក៏ដោយអាចនឹងនិយាយគ្នាឆាប់យល់សន្ទូសុថានៅក្នុងពុទ្ធសាសនានឹងប្រសិនបើគេឆែកមើលទៅតាមក្បួនទៅតាមគម្ពីរតារោគទ្រឹស្ដីបត់ឃ្លាប្រយោគពាក្យពេចន៍មេត្រានៅក្នុងពុទ្ធដីកាហ្នឹងគេរកត្រង់ណាមួយឲ្យឃើញថាវាមានចំណុចមានខ្លឹមសារខ្ទាស់ទៅក្នុងសង្គមខ្ទាស់ទៅក្នុងបេតិធានរបស់សង្គមដូចជាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីជំនឿរបស់សង្គមនយោបាយរបស់សង្គមសម្រាប់ខ្ញុំកណាផ្ទាល់មិនឃើញមានទេប៉ុន្តែអាចថាអ្នកសិក្សាឬតគ្នាមិនបានសិក្សាពីពុទ្ធសាសនាផ្ទាល់អាចនឹងផ្ទាល់រឿងហ្នឹងហើយយល់ច្រឡំណាដូចជារឿងដាក់បិណ្ឌអញ្ចឹងឥឡូវយើងនិយាយរឿងដាក់បិណ្ឌបន្តិចរឿងដាក់បិណ្ឌចំពោះរបស់ខ្មែរយើងនេះយើងត្រូវដឹងថាដូនតារបស់យើងគាត់មិនមែនកាន់សាសនាតែមួយទេដូនតារបស់យើងណាញោមខ្មែរយើងមិនបានកាន់សាសនាតែមួយទេពីដើមទីមកយើងសន្និដ្ឋានតាមប្រវត្តិសាស្ត្រថាគាត់មិនបានកាន់ព្រហ្មញ្ញហើយក៏មិនបានកាន់ពុទ្ធដែរពុទ្ធសាសនានិងព្រហ្មញ្ញមានប្រភពអំពីស្រុកដតេទេមិនមែននៅក្នុងខ្មែរទេហើយដូនតាយើងមានប្រទេសមានពូជមានសាសន៍មុនសាសនានឹងចូលមកក្នុងស្រុកខ្មែរទៀតដូនតាយើងពីដើមគាត់កាន់សាសនាដែរប៉ុន្តែសាសនាគេថាសាសនាដូនតាសាសនាដូនតាណាសាសនាក៏មានសាសនាដែរទេចុះបានក្រោយក្រោយមកទៀតដោយសារការបំលាស់បដូរការគ្រប់គ្រងទៅអ្នកតំណងជាមួយបរទេសការរកស៊ីការផ្លាស់បដូរវប្បធម៌ការដូររាជទៅមកទៅមកវាធ្វើឲ្យដូនតារបស់យើងទទួលឥទ្ធិពលរបស់ព្រហ្មញ្ញសាសនាផងពុទ្ធសាសនាផងហើយយើងមិនទៅបាច់ទៅវែងនិយាយថាតើពុទ្ធឬក៏ព្រហ្មញ្ញមួយណាមកមុនមួយណាមកក្រោយទេយើងបាច់ស្វែងរកបែបហ្នឹងទេក៏រណករបានថាដូនតាយើងរងឥទ្ធិពលអំពីព្រហ្មញ្ញផងអំពីពុទ្ធផងដូច្នេះខ្ញុំសម័យមើលបើសិនបើពូជសាសមួយណាមានសាសនាហើយណាមាន3ធំធំសាសនាដូនតាជារបស់ខ្លួនឯងសាសនាព្រហ្មញ្ញហើយនិងសាសនាពុទ្ធបូកបញ្ចូលគ្នាដូច្នេះនៅពេលដែលគាត់បង្កើតនៅកម្មវិធីបង្កើតនៅពិធីកម្មមួយសំដៅសួរថាតើគាត់បង្កើតនៅកម្មវិធីនឹងមានតម្រុងទៅតាមសាសនាណាយើងអាចនិយាយបានថានៅក្នុងសម័យណាគេនិយមសាសនាណាខ្លាំងជាងប្រហែលជាតម្រុងនោះហើយប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាប្រវត្តិសាស្ត្រដូនតារបស់យើងផ្លាស់ប្ដូរទៅមកតាមសម័យរបស់ព្រះរាជាម្ដងពុទ្ធនិយមម្ដងព្រហ្មញ្ញនិយមតែមិនដែរចោលមួយណាដាច់ទេពុទ្ធក៏មិនដែរចោលដាច់ព្រហ្មញ្ញក៏មិនដែរចោលដាច់ទោះបីជាឥឡូវហ្នឹងហើយឥឡូវយើងពុតណាបើទៅសួរព្រហ្មញ្ញចោលទេអត់ទៀតយើងពុតក៏ដោយព្រហ្មញ្ញក៏ដោយនៅក្នុងពេលឥឡូវហ្នឹងប៉ុន្តែជំនឿដូនតាជំនឿបែបបុរាណរបស់ខ្មែរយើងមានចោលទេអត់ទៀតនៅតែមកជាមួយគ្នាសັບសັບមកចឹងដូច្នេះរាល់ការបង្កើតនៅទំនៀមទម្លាប់ថ្មីពិធីកម្មថ្មីវាត្រូវលីលំដោយសាសនាទាំង3នោះវាត្រូវតែមានចោលហើយតែច្រើឥឡូវយើងមកកលែងមើលដាក់បិណ្ឌរបស់យើងតិចខ្ញុំមកដាក់បិណ្ឌអ្នកថាហើយយល់ច្រឡំថាដាក់បិណ្ឌនឹងទើបមាននៅខ្មែរដាក់បិណ្ឌនឹងទើបតែមាននៅក្នុងសម័យបបាត់អង្ដួងដាក់បិណ្ឌនឹងទើបតែមានពីនេះពីនេះមកខ្ញុំយល់ច្រឡំណាតាមពិតទៅដាក់បិណ្ឌនឹងមានតាំងពីក្នុងសម័យព្រះហើយមិនមែនមានតែក្នុងសម័យព្រះពុទ្ធអង្គយើងនឹងទេអំពីពុទ្ធពីបុរាណមកពុទ្ធមុនណាក៏មានដាក់បិណ្ឌនោះដែររូបភាពនៃការធ្វើនឹងដូចគ្នាក៏រដ្ឋថាឈ្មោះមិនហៅដូចគ្នាក៏ថាបាន
rụp hiệp này cả thơ nó là đôi kia còn là phải chưa vì môn mong bán hai chung bộ đạo bần đồ dưỡng chẳng hai giấy xe chẳng ai cứ cứ đạo bần rồi à lớp mà gì vì chừng này cho rụm bộ phụ đặt sản hữu đạo bần thì sẽ mày bré cả một tuần bằng nhận ở miền ca trăm bạc xa bỏ lỗ vì khổ xóm lúc ách trách đá từ mô mình score prang mình score là xa thì cầu mà tiếp biến rướng và rụp hết cho trăm bạc xa nông viên đây một đất lúc cũng nó ở vị khốc nơi trăm bạc xa bày khai nơi nó đã đợi liền hay nơi nó bày khai đi bộ đề sạc thầm mây bốn kỳ dụ lực hơi than lô mà ai đào chẳng ai xoay nhau và chạy đến bốn bàn thế kỳ dụ lực bị tục lực bác nhẹ sốc kệ bàn đồ bị tầm loạn để cả đạ bạc lô tạm phùm tạm sốc tới chi bộ mô lực nếu mà chọn nếu thì cổng chọn nếu thì viên chọn nếu thì bộ áo chạy ngày kia nó cá rọ bạt lố rọ bát được không bọn thưa rong bài nằm bọn không vì sao phải lấy cái miền biển thà rong bài miền rong bài miền rong sờ lo miền rong phơi nơi không bọn nằm tầm mong hay là trong cái miền riệp chòm chặt chay u o đôi côn phùng mùi không bọn đó nhầm chưa lấy nhầm từ mày hộp đôi côn phùng mùi nơi không bọn đó đó về là màu trắng lố căn bạt hay tự bận bạt làm pí rong bọn không mình mới được bắn bạc tạm tiền thì à, bài đóng kịch phớ to kia hay cái chạy về kia là bán đấy nhưng bờ rụp thêm đồng mừng bị đào nó kia mình hàng thả đạp bắn giấy thì bắn cái thương trọng đưa lại đi nhưng khi đầu chọn à, về để tham giấy của bọn giấy thả rụp thêm nó cũng biên hào còn làm bán hàng chú à rụp thêm thơ mình nhắc mình biên ra rồi mày bè đi rồi mày bè môn môn tiết của biên nhằm này ai không ai dưới căn phụ thật ná có miễn cả cực khu đó bị khổ xong được nhiệt đáy đồn ta bỏ dưới non kia riêng chó nẹ sốc chỉ cớ chặt bên kia thưa chẳng hắn bởi kênh lốt nông để dạp bếp bây khai mình bách tới bên bạc thì cầu cầu một tiết dương chùi một chút và thôi được sao ta có lạc khai bàn hồi mà giá đôi dù là khuyên thà khai và xa nông sốc dưới gương mình bên là hốt đô lộ nào đã bận bàn bàn thì đôi chân em đẹp rock non kia chặt về kia thôi chừng hàng lỗ của kia là khai tới của cá thì chả đã bắn đôi dương là nè dương hàng đã đặt bẩn đâu bẩn đẹp nó cứ đồng bài nó ngay chung như này phải mới đấy đặt nó cũng đào do to về kia đúng không đó ngày ấy đâu đó ngày ấy đâu đặt bẩn đó về ngày bằng hơi cõi dương bạn đặt về từ đà nẵng thì luôn kia rồi tới hai tập chung chụp chung kia luôn kia hai tập chung ta bắt nó còn tay được không được đạp bần đúng tập liêm tập loa không bon môi chụp nốt hàng khai ma cũng biến đấy về về nhá về biến cá bằng scroll về biến cá bỏ bài mình mẹ nó đúng nhìn vô bài từ ao luôn bằng scroll ao vô từ cửa quạt vô từ bóp tam về hìa nhẹ về dục màu bấy màu buồn từ tam là bọt mẹ đấy bài đang quạt ra của thơ quạt ra của mình thơ mình bên chỉ là khăn đạch tha thế hỏi cô mình bên cục kia từ là miền chìm đưa tới dòng đáy thì đã ai thân thì dùng chưa đào đường nước này lấy được sau chìm đưa bỏ bài quần được nông rung mạnh sát ná vì biết này cho rung nông rừng đang đồn ta dương vì đã biên vị thi mũi tạm tạm tu sản nặng rung mạnh sát ná tạm tu sản nặng đồn ta dương vì đã nó vô tham biên sát một phụ vì để cọt ngọt tới nó về nhà tha về cắt đạch cắt đầu việc đối mà đuôi dưa khác cả một miền đất cồn miền nhiệt miền vùng vùng xa khi là nam mưa thay nhá đào rừng thầm ram đào cả cây dâu bài tam thùng thầm ram đào đi cầm tiền cầm giáp thì cái chiều đầu tuần này chiều đầu tuần đầu hay đồn tài dương bị đám vô tham mà đuôi ngọt tới nó miền mà chân đuôi nó chẳng cả tới chỉ sạc ở tiền chẳng hỏi tất cả đồng bài đồng tận chưa mẹ rừng mình mẹ dân tục mà đồng cái này mạch ngôn rừng mẹ rừng mẹ này bằng tay ở vô làm vì mùa hết này còn chẳng toàn sẵn thì sẵn đạp sân nhau toàn đây là thầm đây dùng chưa đây cấp bông này cấp bông tiên của mình chắc là thay vì biên trình này cho rung rừng đừng được chứ đấy đồ ta bao giờ nó đạp bẩn quật bằng cái là cảm bị thích mở bài để dù là khơi thang miền khám hồi miền bài mà chân đồn nữa ok
sợi nơi cái tịch bài cái tịch à hà để cái bỏ chào nó chồng con nó chồng tròn cái lại nó là tham tham buông cái chỗ anh tịch nữa nó không có đặt sáng biên đầy đầy bằng tay mình thì bài thì cứ chỉ ăn một nốt chuẩn tiệm mà chẳng luôn để luôn nơi si cái tịch à hà mệt luôn nơi si cái tịch xa xọc nếu không prey không prey không tin na ngay đây sẽ giá miền cái chào không chào sạch chào sạch sọc chào không mau miền hạ mà đồ mà dùng đua nước tới hay gì đối đối ta sẽ chọn đôi ta sky prey đôi ta sẽ chọn prey đôi ta sạch nhá miền trong mền tay mình chạm đi tay phụ nó mình mền chia và đã tạo tô và chia bị cả bài thì cứ chia cầm nát ở bài dùng phụ mà bọc thêm được nông dùng phụ bay sai của mình đâu bị biến chán đúng bị tham mình đâu một mắt bị biến chán nè với đôi thì dương mình đâu nhưng mà bị tham mình đâu một bên ta sát mai nè đang ở sát nam ra cho bị bay rồi sát đang rọ khai không tạm bất tế bộ rọ bay lợn bên nào một màn sát cho quan sát không à mà đúng có tên trong đài này không cứ thá vì miên tràn bài hơi miên mà bài được nó thuộc bàn chuyện của đất nào đấy si cái tịch sạc sọp màu soi lùi sạc sọp để hỏi cho bây cái tịch bài cái tịch tật bàn tay của mình tạm hiên đi đừng bơi không vũ nông biên chỉ vẫn mới chỉ vạ đau được si chẳng mà đại hại si chẳng mà tay mình bên chỉ bà đạt tạo chỉ bị cạp bài tê đồn ta dương bị đau nâng nực nông lật thị rung mạnh nâng cái biên ca phụ bài đạp bài bỏ chào nó chẳng bài miền chìm nưa chưa tham biên mọi vụ lá nó ngọt tới nó ngả nà tha cả bạch cả đói thật miền tì phớ mọi vụ kia sai nâng nó có thua biệt thật và tại đây nhôm vô cho lõm rõ là ngay nó nhôm vô cho lõm thật đồn ta bỏ nhôm chết thật cao tiền đúng không chẳng định mà bật viên tình mình liền nhôm đằng mua hai cái bàn tham gia lại dục chưa được dục chưa được rom lo ngặt rom mua internet đa về đường nghi bị bỏ rom của bỏ internet của bất tâm nhôm chất lại dục nhôm nhôm vô cho lõm á chấm cua rương đô ta bỏ dương đại sạp từ hỏi với nè hỏi cho vập lãng được đo rương tài mấy cái nhôm vi tầm lại quạt tên chồng cả buồn nơi khi quạt thơ lo là thế ấy đấy, vậy lên sao cả buồn nơi cho mùi khi niêm mình cần thật quạt thêm đồ lo sạp tại hai cà tê và đạc là thế ấy còn tịnh là từ đó phải nhôm sẽ bán này thật đồn tả cả phải quạt cà tê và đạc quạt cà và ân và prúng của mình đừng rồi quạt cà chiều mà nụ mình đi thông thoát và lo không mong bạn ấy của mình đừng sạp dù hỏi nó đọc vào phê xin nào ấy cả từ chị mà nó không phục xây tiền nó chạy và nó mà nâng dịch vụ nạc là chụp phục ở đâu có đồ thuyết bộ phê vì trả thuyết à mà đã có diễn là thuyết phụ kế của miền sạc miền dịch vật đối thị trường nên đấy đồ ta bây giờ cao tiền nó không còn và nó không ai chứ dù là cho lõm thay nè sạp tới đang được cả thịt bài lá nếu không bột ra sân á miền thò môi để lục sâu tới nhóm đại lư bịa thà à, pê tạ chôn miền nhóm nào tên đi đại ta xe pê tạ chôn thì mở bò dễ nâng to châu nâng nâu pê tạ chôn dừng ăn bẹp sang thật kết dừng ăn prai mà lấy pê tạ pê tạ pê tạ prai sâu dùm lê nà đại chia tì khẹt được dạ ê nhắn về anh Việt Nguồn được quy định miền trung như thế thằng con bị trọng thay một tiết về rất là thuần đối với nhà thuần bầu thuần đối với an tới sẽ vì tới giờ sẽ ai để ăn nào mà nhưng mình ăn prete cái này dân ăn phải tới với trên phải trong này khẹt kho đã sẽ nâng to chân to án trên khẹt các bạn bên trên có phải hẹt ho sẽ nâng to chân to hẹn to với sẽ còn tới đằng hẹt thì tiếp hai cái đầu mẹ đang luôn nó nguyên chồng bị tha pê tại chôn nông đã nhôm đại lục sâu tơ được bê nhôm kia đừng hàn đồ đúng á kịp đá ư từ lơ chôn đại sạp tại hao mình tha chôn nóng cả thì xây của đời tuần ấy cả cô của bây kè mà cái đòi cả xô nó cài cái đòi cả bẹp cái đòi cả sát nó rụt đòi cả tê và đà chuẩn là đòi cả một lúc của đòi
bàn tay bị tháp bay để chôn nó sụp đau do nhiệt để sập thời khảo mình phải sụp đau do phải thì phải của mình được nồng nồng bụi đấy cô đơn sna còn riêng tháp bự thượng bồn của so lói cũng lấy từ bồn của so đó bay để chôn phò để các bà nhớ lưng tập bay để chôn ao từ mơ quá đạn bần đập bốn ngay đang tập phải mê rừng mê rừng có tham gia chết hà nè cô các bà bao nhiêu mơ quá nó khơi tập phải thế mẹ nhung đồn ta bao nhiêu mới cái giảm chẳng đúng mà ta cầu can phải thằng quá đồn ta nhau đừng chạm đi cầu về bật thôi nè đã rồi nhiệt bật ngoài này toàn khơi sao bộ sân khâm hay nó chết sâu tới đồn ta nào can phải tụ cục đặc nghĩa mẹ đi bộ đất nào để lô bừng riêng ao thưa bọn cụ so hay từ đầu về thì chúng nó dùng tay vô để slap tôi nè slap từng lái nó mình ai cho tôi cho vào với xe cả khi tầm nắng bọn cụ so thế này chú sạc đại cả nó thả nặng gì cái nó vừa lên là một đồ đi cái này con đấy vậy à nó bạch chuột bọn đấy chuột bài mong tới buổi đi liền bài dùng đá chuột nè xong tiền thằng lấy dùng từ chuột bọn đấy bọn của chuột bài cái chuột mong người vạ tư thế nào mới được lúc rồi còn chuột về sau rồi cài tỉnh mới sau rồi cài một đôi tầm lên ấy nhé chọn đó này sau rồi cài mình vẽ con đường như thế này bộ sau rồi cài nó cài tình vụ kru mô hai chân nấu kia được nóng ba đồng mấy nón kia được nóng được ba đồng mấy một hai mà nó cài được bộ nồng còn là bộ sau đó cái cài tình bên cài tình bị ba đồng mấy đang để nó một tên lại cho luôn tất cả nó nghiên tiền để sau đó cài dầu về hay dầu về những bài cái tiền để tái ở tập cô này bị cha đặt thế nên bị thuôn rồi một bị cha đặt thế nghi cài thì bài cho bọn cũng nghi cài là vì Paul cam ai mất công đi cài đấy, cài thế cài mong này, bài một tên ác cái nào. Đồn Potosna chứ bừng riêng ao yếu tư của sao đó về để chốn mình mẹ phải tâm hay giang thế để nhung. Còn tại vị tháp về để chốn nó quyền miền môi nồng nồng đáy cứ và tạ tô bởi chỉ bị cả phải liền phải ở trong phố nó tự bàn cái hai chung tha và đã tạ tô và đã tọa tô cứ chỉ sát đây ác sai được bọn cửa sót để cho được tới ao hỏi nếu bên đây tập đăng bọn cửa sót để nhuộm bậc cả tới tụi bây thả đăng đòi vị thi nào cái đó nhiều gồm cho bạn đấy cụ thọ bậc bạn bạn đăng ý sẵn hiện ảnh thượng bọn tư mà đầu hành ta nếu bên đây xa thuộc tới ạ à, chất đại vị trầy o cho mùi bọn cửa sót vì chỉ cửa sót mà bậc hết đại đá tu nịt tí dầm lạc bạc nè phải thế bị nữa trời ơi nó bôn vừa xo liếc bôn vừa xo nó vừa xo nó châu tới bật đại chỉ vật bảy ngàn năm nhóm công chật lõm thật lợi chật dễ mà ai dùng lạp chật chừng ba nó thì chật lõm chật sân than bao ao bao ba thì cả cầm náo khóc ông quý sân than đấy khum đi mà nó bộ dương điện cái hai đạp bộ sát đại miên riêng cây cổ kriền chật bộ sát đại miên riêng cây cổ kriền đôi bộ dương đi nè ai chết ở tập bốn từ lưỡi riêng cái bàn khá đại tai bàn khang bị tê u thọ này nó chết thằng về chính ai à bị thọ được về để dùng khăn á bậc khăn tịch tuệ đoạn này tại một khăn khăn dùng chưa thằng cái một dùng phải khăn chỉ bật chắp nâng khăn khăn ấy khăn bàn dùng mà nô bộ khăn này dùng khăn cho nên bên đó đó chú sọ khăn lâu đó một chặt chân vậy khăn là hốt đó này có hôm khăn là hốt đó mục tầm mày làng chiếm khăn lô đó bê đông lột khóc rộng ở đây kèm bê đông vào miệng này bởi được nông rừng là khao với khăn rốt ổn chiếm tiền tích thay thơ lên cho hạ ổn chiếm rốt khắp của miệng này bởi này vô bầm đài phải tiết luôn này và rồi được khao ghi lấy là ổn chiếm rốt khắp của miệng này nè nhà nào mới lọc tiền đấy lọc khờ nhé nè ổn chiếm nó khắc kèm bê đông quỳ ảo chọc về ngựa rồi thì để ra khăn à nó so với chuyện về đường trận đại miệng thập bộ đỏ cái hay cũng dây từ đường khăn nó so bây giờ tầm đây tầm hàng lại có thua đại rồi đấy nhưng với lại cao tầm đây chả là vì bọn bạn buồn mấy cao tầm đây biết ngọt bạn mày này chấm nòng cam lăng về kèm với đâu mà bạn để cái chơi là con ăn hàng ngọt để sao buồn mấy nữa nè rồi được ấy bên khăn để đường tầm đây anh đúng mình chơi chấm nói về chuyện thập lời trận miệng thập bộ đỏ cái mày được mày à mấy cái gì cực kỳ phong này từ một cái bao nhiêu cũng không bằng cái bậc thế sát vũ nổ
sát bộ nốt miên từ rung cái hỏi xui nó à, qua tất cả các bạn nghe đằng cá thôi còn nghe đằng bạch dạng chắp hả nơi về đẹp lời chất chứ bộ xo là bộ xo miên tu đi tí nó bộ được sai cái tay về thôi bộ xo là thoa bộ khắc đá tu đi tí chứ bộ khiết tất cả cả ai khó chứ bộ khiết tất cả cả bộ bậc hiện nó miền đây thành vậy tới châu từ đại chỉ vật sau bây giờ mình nuôi dưỡng miền tây khác với nhau này nếu về để bạc đào thì tiền chỉ bậc hiện là cả cam châu máu hồn du đi ngọt hàng vị khác mình để lư sợi tàu bị sợi tàu với tên gì thì mình nuôi bơ tết bằng trời ngó cái bàn mà rồi cuối cùng đơn ngọt không bao mình trời đòn càng ngọt ta bữa trời đòn càng ngó bắt sụp bây giờ một lớp sụp bơ cái ngọt này lùng dây đưa cho vua bên này bạn dừng dây với như chạm vô mà nuốt vào và đợi và đón trời ngọt đó về trời ngọt đây cái lại cho co với lương nói con ngọt bạn này mẹ được mẹ mẹ ăn trong tập từ lương cam cho đá là trường tập đi cam cốt các bạn bọc chạy thì khu ngọt lên mẹ đấy chúng ta lang đam chơi cái bố trăm này mặc luôn thì đặc biệt lẽ của bên co mong muốn định đam sẽ là bọn nó co ngõ không biết này là đào tầm bền tên cái tẹt non lên nằm ở đáy chọn cho nó cho nam đập đuôi ô tẹt ba lên nhé chọn cho sai cho nam đâm đuôi ô khỏi đấy thưa má cái vùng chồng vậy vì cổ so là cổ so mà chân nún á về được cái lá thì tìm bảo biết ai chịu cuộc thiệt prai nó có dùng này các chế phái về tận địa tại tại nơi về đây cô soi các chế bị cả đồng bộ tận địa bọn bọn giết cô soi nó đã cầm nạt phái mình mệt bài tập để nhộng một từ từ nó sao là hot coi đời nhưng mà đủ cuộc chân gì còn lư chân gì ấy phái đang cùi gì anh trai đó câu nói anh đại ban trai sao tặng lại từ ngon anh trai thôi buông mà gặp luôn cùi gì bài mẹ đi anh không chưa sửa máy chưa sửa máy sửa máy có khóc tiếp mình men bạn nông thế, bạn nông biên cọp bài chỗ cũ thế, tại bạn nông mình ai chỗ thế, tại sao có so nó có đặt chỉ vật, bạn nó ngồi ngọt thế, bởi nhôm đặt đo tại rừng đặt chỉ vật đó, nhôm mục chỉ cần thay có so thì cần thử bạc sẵn, ăn men thử ba tê đấy nhôm, nhôm trong được cả thì bạn này, rồi viên cầm nạp bạn, hơi nó đặt mà play biên cả chữ chặt, bắt đầu tới bắt đệ sân thị không cầm nạp tê và lỗ, biên thành bạc số, tại đi chỉ cả thử bạc đấy thì cô thông bình ta chỉ câu xây đã cỏ rồi tập bài xí biên không luôn ai chỉ câu xây rồi tập bột luyện bát văn bàn đại bàn bài chạy thì sáng ngày mỗi cái tơ cái cỏ cái chặt cái chọt đầy bao dương lan lan đây mình lấy lực trên villa này đã nó chỉ cả thứ ba đấy mình đi ta nó chỉ cả thứ ba đấy thì chi tiêu luôn là cam rồi mình mày đấy cái thái thoát bơ tiên là nó mình chi tiêu luôn là cam đối với những trạng ở trong đời lười bị thắt sập nữa, cuộc sống đã phải trade all hết, phải mình rút đi, phải tạo cơ chế để cả phải trở sập một năm cũng đã luôn, hỏi và để sân thị làm tận nào thôi chết nông cập nào mày chuôn của cả mà đúng, anh chỉ bị thắt chuôn lúc vừa mình tiêm, chuôn của cả tê và đá, hỏi sập bạch đại chỉ đại bắt đầu đây sau ai phải nó cứ vừa cả nửa về đại ban cập nào cũng hỏi toàn đấy. Toàn ớt nhung cô sao lại để nhiệt độ tương ao với nó để kỳ trệ ó hay bị chui được về cả thảo nhung cả chị ấy là bị phát về tới nóng hết đối dương tự ban cái ô đây là bị khô hao nhớ mà ta lại máu miền tận của miền tận bột của ai liền miền tiền nơi hao dòng đê ai nhớ nó bị chào che để vô tha vậy để vừa từ chỉ nùng chỉ bài chỉ tập tăng sạ nó sạ và nóng vì đỡ vì từ nhiệt nó tụt bằng sạ sạ giống như vừa thả mòn khoai bàn mòn khoai vừa thả bột liền ra với khai do ra ta đạp bột nhóm liền là khai khai xếp sau thì bàn khai khai bố ơi có trận nơi bạc chù mòn nữa nó ăn trong không biết này nên mới hô đó nóng tiền vừa tần điểm chân với đập làm đập tiền không này đấy lại đi anh đừng dùng chua khó hơi giấy tờ lọc mình để dây màu của màn đi tê nó trong sở hữu thả đồn tạp ở dưới căn thật nào trở lại đối chứ nhóm sửa máy mà bà quạt bà cả cảm bị thị ấy mối ta vì lê đào thật nào không đi lê ấy đối đã bắn
bởi vậy mà không có đặt nát cứ thôi tam đặc biệt cả chỗ trang và sao mà luôn chặt về về đẹp dù dù lại là bẩn bởi cất tam pro max bài bẩn đó tam pro ta bây giờ nông thể là trái đất kia dây âm bì vì thi cảm môi này ca dục bài tật tự đặt tự bỏ bẩn tái trái đầm thái mình bán đó và đặt ta tôi chỉ vì cả phải thiên nhiên là vậy thì hỏi biên nhôm một số này được đặt hộp bình mưa này nhôm số bà nhà con số thả ta cũng chả vô thả bà này vì khóc toàn bà bây này ọt có xua tới lưu video mỗi đài mình nhận dụng quạt dụng bài bần tới thằng hai nóng vọt hay mình trái giam đến vọt nàm đắng lấy chung vọt tới mới tới dụng bài đấy này mới tới ảo la rắc bỏ kia này mình là thật là thóa mấy này nó khơi lại nó dễ bị phía xa mai thả đi mình là thật là thóa mấy anh thật là thóa nó là rất khóc nè vì thế bọn đà thật là thóa vì tôi vì thế bọn nó mình có đầy thóa à thì cả thóa mấy anh trong dây thao việc vì sống bảo đòi rừng mình có đòi thoa nó không cảm vì thế nó miền bộ chia cho anh a có sạch miền tâm rãi sạch sạch miền chia miền tôi chứ bạn như của bà kia thả thật là thoa rồi có vì thế nó bị gì vì thế dùng sau mọi ngọt sống về chứ không tuần sau không rãi chẳng đây hả nó dự tháo thật là thoa đó rồi à, thật là thoa nó nây nông tế nông nây thao về miền khô khăn nên nông viên miền tục sọc nên nông đối với cam bị thi na đi với lo lo hay sao bây giờ dù bãi khăn dù sọt cũng là tật thòm đấy ở đây chúng ta bị thả ao là rồi thả bị thi này ao là rồi mới được cái thân đấy mình cái thân ấy cái thân kia tật thòm mới vậy thì mới đi tầm bảy này hao chứ mẹ đó đúng đối với mình đã thật cái thòm thì ao là rồi khi bồn khi bọt mùi nó mình cái dấu bài dấu dầu bài bẩn dầu bài bọt bài bẩn nè dầu thứ hai miền cái thân miền play cho bằng mình biết cái bài không người ta xong bằng một cái này hay tham của xe mình ta ôn tới mình mềm cái thảo khóc đi còn là khơi như là ôm mưa chẳng có dầu mà mưa thì tụt mưa chẳng cái còn có xua thảo gặp bởi vì đi bỏ ra nó còn khóc to đấy hay miền mà đẹp châu thứ hai nó tham lúc chúng một bọn cháu có thả bà sạc sàm thì bộ đất này xì chùm rớt nâng biến ca dù khơi nhá bộ đất này và chăng dừng cùng ai rồi vì thi cắm có chỉ môi nông chùm nấu một đại nếu mình đến đấy nè mình mà thầm mà mình chặt tục thành đẹp của mình trên này vẫn phải có là trong bạc hạ quân dù khó khăn này cái ca dù khó chân bộ đất sát ná ất miếng trả đất miền thiết to nâng dừng cùng tên này dùng ở bên cái tòa là cái thi cam nam mùi thì từ bốn đáy tham ăn mình dạy hạt họ thì tham ăn bao đầy ở nhôm nè đầy chua thật tốt nè châu từ quay như đâu khlầm xa clear clone ở tận đây được nó cô đơn nà trong tận nà mũi ở bên bậc cò hay môi trường họ thật tận địa miền này tốt chỉ mũi đang sử dụng tròn địa miền này tốt chỉ mũi đang bay lấy tròn địa tận miền tận nội tròn địa từ đâu mong chẳng à thưa ma chưa thà bờ tờ đâu đó mong trống cứ đâu ở khơi tại bờ đâu khơi mau bị cài vô nó chặt lõm ắt chu khâm xa nó bút đặt nào à nó mục gì đâu khơi lõm thì việc đối dương đặt bài cho một cái đại quyền toàn tập địa đang rút chết ấy phong lõm lên chứ ba bẹp nâng ai mình khơi tòa tại một bài quyền thật sắc sai khi chúng rớt cua tại vô khơi thá nguyên cả lại tòa này bây giờ chết được bà dương sắp xa rẽ rẽ chân ai chẳng khởi tòa tái bởi dương sắp xa của đất này thì chúng ta nâng mình khởi tòa của ta dây dây với nhỉ à lấy bằng hai hẹp họ lại sạp nữa dây hẹp họ lại sạp nếu không có đất ná mình miễn trả đất mình miễn thiết tròn nà muối tòa nâng sừng cúng hay nó sụp bọ sừng cúng đối chiều một bây đi tìm liên tìm đọc lào còn tái được không có đất ná ban sừng tay trong bi thiết chia gặp đàn mũi trâu từ lư cồn cá kết ẩm tí phải giàu tá chưa vậy nhôm đại lư nông cô đơn thì sâu thẳm vậy nhỉ vật tẹt khả năng vật tẹt khả năng cai và cam măng vi cha cam măng vật tẹt khả năng vật tẹt khả năng mano cam măng và đi thi tê vật tẹt khả năng đại lư bị nâng cao thì đại lư lục bọc tập ai lục sâu nữa nhỉ à là cũng như lục bọc tập đại lư bị nâng cao
ngày na cả đôi bên na cả đôi diêm na cả đôi rực na cả đôi lực cực na cả đôi sấm mây na cả đôi thần nặng ti cả lai na cả đôi mà thay mọi vùng chọn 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 u sa na cả đôi mà nụ na cả đôi vừa quên sấm mây na cả đôi than na cả đôi phục na cả đôi chân na cả đôi ất sấm khán này toàn đấy còn tại đây sấm khán được trong hạ cài càng mang về chơi càng mang mà nụ càng mang ao ta lo tới tùy đúng chuyện mang con lên nhung dấu bị nâng mà mượn tịnh mà nơi không có được sanh lô miền bán chẳng có là vừa bấy đi lo vừa bấy đi đi mà lo tận niệm tận đoạn đi lo tận niệm tận đoạn đi mà lo anh ấy cua bạch chăng anh ấy mình cua bạch chăng anh ấy cua dâu anh ấy mình cua dâu ta biến đầy bạch nâng đi ớt nè lúc đó là còn hai như hôm môn lúc đại hôm môn hắn chè cho từ lưa cô cá cất phải chào chiếc thông thà bẩn nhẹ thôi tới đó, dù lớp cài nhà cạp ẩm bơ phơi cài nằm bơ phơi bị chán này mình thà bài na cái đấy pro sân bao việc cài chia phải giáo việc cài chia của so việc cài chia bồn việc cài chia ca sông cua việc cài chia tì bằng đo mà hà chôn chia đám cho chọn mình thà này thôi tại vì trái màu na cái đó pe na cái đó sơ mây na cái đó ngày khai chăn sọc sài na cái đó mị liền tẹt bánh cái đó mị rèn tơ lăng cái đó thưa rồng quạt nói thưa cài quạt nói thưa rồng bồn nói thưa rồng bồn nói ao giờ bơ tự quạt nó chân gì phải giỏi từ hỏi nè cả gì phải giỏi từ hỏi nung à lục giàu ai vô là làm đấy nó chuyện khác kìa được nông quạt đặt ná ất biên trả đất bạch trang cho môi nâng sừng cúng nâng sừng bọ bọ sừng cúng đôi chia tầm liên tầm lót tầm nữa và bay lấy nà mọi giỏi còn tại quạt đặt ná ban sừng đầy nơi thiện đại chia cần đà rồi thay chỉ rupa môn mang cầm tay nơi rupa môn đại chớ lơ cô cá kết vào cháu chết thống đại đại rupa môn thay về là cái đòi ngày là cái đòi ngày là cái đòi lực cực là cái đòi diêm là cái đòi ti là cái đòi lại là cái đòi chốt là cái đòi ẩm bơ cài cho cam và chơi cam bẹt là cái đòi cài cho cam mang và chơi cam mang mono cam mang cầm đất bẹt là cái đòi còn tại ao tận nơi không rupa môn thay chia tranh để hỏi chân chỉ phải giáo chân chỉ của xó chân chỉ đầy sốc chân chỉ phò chân đánh đòn mà đúng à nó lục nhiều vậy dù bị một phần đằng ấy bị một phần đằng bị từ ly này được lắm họ nói dừng được đặt bần bỏ dừng mà mưa dừng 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 tì như được đặt bần đằng mà tàng bơ mà mưa tàng cũng muốn tao tôi đây thì à lấy cái sản bao nhiêu thưa đặt bần đó miền bù thạch bao nhiêu nhưng cái nát thưa đặt bần đó tì muối pro trong chụp chung nhiệt ừ ca ta đục cam bị thế đã bận rồi hai cá chụp chung nhất do khả năng chưa chúng nói chung nên cá chụp chung nhất tao phải khâu đấy đi mực cực thế chứ do bị thế cam nó đang bay kia nhất đang mình chụp chung cái này hỏi bạn chụp chung cái này được nó một vậy này đã bận bọc mày đến khi làm đấy đó từ lứa ca bằng người lên mà nó hỏi miên cái tay người ta thua hỏi sao mà kỳ mẹ đứa mẹ à là bây giờ tiền cam bị thế đã bận ra rồi phải giáo cứ cá thua nhất chụp chung này ta không đấy hay bồ đề sanh ham bạn mong đệ đi bồ đề sanh miền trung nói trong ná nó bồ đề gần đây áp vào thon bờ số đại ham hạ chôn nó sừng cúng mà nói bằng cao được cảm biến thế là bảy tiền phụ kia chụp chung nè hàm đấy ớt ớt miền họ mình bên trong tập năng thế nhóm thưa cảm biến thế đã bận lúc thưa ta tổng liên bóc bồ đề sanh được bị đảo được về châu bờ sát cái trong chui sầm ra đó sọc tục chẳng hạn bao lỗ cái của chặt cái chuyện vén nói thôi chẳng hắn tam về đẹp về còn bắt được bận bạc thì bày khai cái đó lắc khai cái đó bị đá dơ mà khai bởi sao mày phải bày khai lồn tài dừng vì muốn mà khai cái đó mà thôi sao là khai là bày mọi thuần bị ồ ca bằng ca nơi bị thi căn là bày tiền mà nó chặt cái chuyện về đẹp viên thôi chẳng hắn và tiền đồ cả lắc khai nó ta không đấy bao nhiêu miền một hai bạn không nhưng thôi bao nhiêu một hai bạn ta không đấy à thế nè khá chơi ha mình lực cầm bố ẩm bí tầm lấy nây mô là hai cá thôi bó kê thế tiền dâu ta tu sở nạc chú mà đạn cụ ta hò vọt vàm dâu ghê thế chân là tụi bây dừng cho mà rơi vọt cả đôi ta chật dân mà xa tế khen bọn ấy thế dâu mà bị toàn đấy tụi bây dừng cho vọt mà rơi vọt cả đôi ta chật dân mà xa tế khen bọn ấy thế nè bà anh chạy lực vọt màu bà rộng là bầy bồ bị nắng anh cua ta lực chạy không ạ tụi bây giờ mình cho vật mà rồi đo mà đâu dương tay cho vật sao
bởi chất dương mình xa nó vì rất là cái miền bôn của sao đi tiền mấy nó ấy chưa thật tin ạ cho bọn rơi cái đâu bảo chất chưa của sao chất bôn cái miền tế cái miền bôn tế à cho miền thảm ấy bọn anh bảo được bọn à lần dây dây là ai đi tiền lại cho bọn sao mà rơi đo rồi có đọc chứ năng thay mình thằng cái miền chất lo ấy mà tích tiền tao với nông với chân dịch bôn đưa nhằng mày ăn phong nơi tiệm thật ra thì đã mấy đấy đôi chân hạ ca tin tôi sẽ nặng mà chung bạch chuyên để dùng cho một sâu bạch nữa mà thật thì cô được sáng luôn mặt bàn để dây bọn của sao được cả chuộc lại vua thì tìm lại lúc mà chạy hào còn ta được sắp bao nhiêu miền một hai trăm thật nó cả thôi ủ thọ nhóm bà lúc ca thôi chẳng hạn đã bấn cả là khai tới tam tầm niên cô được xa dẫn đất thì mỗi đợt bấy chụp chung trên khuôn ái phóng tam thì cảm hóa chiết chỉ là sanh luôn đấy. Thôi nó đặt bấy chui xuống ruột đó bị khổ sóng nó có xả. Ta bạn đang trầm thời trầm thời. Họ thèm cái tiền mà dùng vô thấy tam cũng nứt bọc rung manh tam đồn ta nhưng vô tham biên mọi cái mà chỉ đồn nó cũng kê ngọt ta hỏi nó cả đòi cả đại được mà gì cả đám. Trời ca cái tịch bài cái tịch tật nhưng vô thì nó bày trò lắm ra. Hỏi sao còn ông bạn gì ta không đấy. Bởi nẹ chụp bạc thay chụp. Nó không thể. Mẹ nói mình trăm ta vẫn đăng tê tụi bay trong vô tha tụi bay trong phượng bồ tát tự đo prai tự ban men được một men cho mình đăng hay bàn tay trong liêm chỉ cốn chỉ trái đại miền đồn ta sạt tới nhóm đăng cồn của bạn nhóm được là lập bằng đồn ta đi chiều với và căn nơi cả tay ta thọ để trời thưa tỏ nó đó có một chút bạn nó khó đấy ở khó thế hay bồ tát na trong na ham đấy ở đôi chân này ha và để tham ảo dùng cái của đất đằng chân để chân thật là dễ vừa rồi bị bỏ ra bộ đất sản bởi sắc xa xì dùm rất to nó cùng mình à đấy sao nên thế cả dù bạn nó sao với khổ xa lạc nên thế mà hai sai mà tôi bình bê cho nó đây nếu cô chờ lòng ta sẽ bà ta sẽ dây bình trời khá này bộ đất sản bởi dân sắc xa rẽ rẽ dân cái thật to nó một bây nên tận niên lo chung đưa xuống khu tại vì dân sắc xa ở chứ đâu tức ở đây cô ta chơi chẳng họ đã đưa đường dụ bài lên gì xuống khung đó thay vì dân cung không phải chẳng cung dân đố số tháp vô đất sản tôi không dụ bài đi vì tôi dân vô thành dụ bài thấy chẳng dụ bài vào sản cung miền bệnh bài này. À mỗi cái hạt thành dụ bài chiến khi chạy dụ bài chiến nó không phải dụ bài của phần ác thiệt dụ bài chiến ưu thọ sợ ngay dân mình bỏ sản áo thì để xa bỏ sản áo đi hỏi có bộ càng càng nghe vậy nè mình có bộ bỏ sản áo này đối chứ nó dựa ở dây vượt tải sau tháng ngày đang rót tháp bị bá tụ bảy tháp can ca bụi của đáo tá của công thương nó vô bài để tháp thứ để vô bài chiết nó sai thì tới cách bằng răng con to tụ tụ bò được tên cầm chặt làm bơ ả sắc cam làm sừng cung xoay như đầu đại cù ả bị bọt co sang sọc bằng cao bị thiên là ca tụ sắc cam kềm cầm chặt đầu làm bơ xây xây đại việt bạc co bị bạc co đó thập tây thiệp chiết ai kềm tăng quan trên vô bài thì vô bài cụ thọ bao nhiêu miền con mà cua xa hay cầu đi lộ hay sang nắng ngập bốc nắng mà đái quỳ bị cho thì cô mượn một nè độc sĩ ấy lại bọn thay là con phong con chư phong thay sang thay tàu phong bài tật lương phong bọn bồn ruột phong chọn cả ngày phong kết mệnh tôi đã thay ba mũi từ bây trên nào thay cái đó tôi đã phải cho cùng một cái anh chấp đấy làm cõi miền lui nào và cả hai anh đây cho cả bằng xe thằng cái chân luôn một phần nữa hãy bảo vô đoạn trên thằng cái được tiếp đây trên thằng bằng rình mình đây rất nhiều trong giai đoạn bằng rình chia chun thực tế thằng đây chứ thôn thiên trên thằng tinh bị hụt lô trên thằng sau thôn thiên đâu đã tự đào chẳng mạnh ở vùng anh nó người vô bài chết anh vô bài chiến nó vừa biên làm đạp thì thôi mà được về đây các bạn mua trong căn cam đại ngọc rương đại dù là cả đập ngọn bọc luôn nó o chiến tôi sẽ lại chiến những cái vật chơi như mùi nữa đã bạn đây cũng căn này tạm thì bọc tiền nó chiến vô bài và bài tiền đập về dương chiến một cô lại trốn người đâu có chia đi tệ một cô bộ cầm hôn bộ sama cùng và cái cầm và cái bộ đầu sĩ bộ khí có cũng biên vô bài và bài đấy thứ mấy cầm hôn từ một đứa đập ngọn bọc tiền mua đó về dương chỉ cua xả mình đặt đoàn cua xả nó vô bài cua xả biển cồn nó sẽ bọc thừa mình đó về vô mình ấy cũng biết vô bài của cô đấy
anh đi sạch mà nơi không bình được tiền chút ở miền núi trái thì hãy bong phai sạch là phai sang mà tốt về bạn tức các cái thường cụ thể đến sắp của đâu gì không rồi bộ vừa cài cho rồi không nhớ mình vì tôi dừng vô thành vô bài nó xây sẵn mình vô bài nó căng thẳng mùi thì chơi mày cái chứ ăn cho tranh ta nó hạ thành vô bài thì à nó kia thì bông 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 vì mình chưa được vô bài thì bị thật điên vì mình chưa được vô bài thì bị thật điên đối với dùng vô cho lòng thà nông chuyên vô bái chạy cơ thác của đất nát không trâu vừa gần nông này vừa kia nói cho anh nông bên vô bái thế anh liệt bò này tam Facebook ấy ở ở bài bạc vô rừng để mình bật giờ mà khỏi đang rừng tổ đại rừng rung đại đang bên vô bái thì bị thi bài trường có tê thế à mà chồng dây rừng đang tên dây tôi bị đình lộ hỏi dây tôi bị cao thì thật trời cho mùi đường nẹ bài lên Facebook thằng lái nè anh thì bảo là cái gì đó đâm luôn là trọc anh nó bị bay chương mọc cục ta chân nón không mà thà ta cô nà đập nón với ta cô co ta cô co ta cô ho ta cô si ấy cái đó ta lại đập tới cái bay chương ta đọc viết nó hỏi tăng phí giờ mày ta nụ ta nọ là mồm lại tăng phí giờ mày bà răng môn bà răng mồm này tăng phí giờ mày cổ thì lại cho mấy cái bay chương ta anh dân ta khám áo anh bảo là cái mà đại chơi ta tui score là cao phần thà miền kia vật chơi như muốn rốt mọc luôn này chạy tới dù là khi anh thì anh vậy đó bây giờ tôi mình chạy nhảy thả quay tới gì cả phải dừng bộ đầu tiên là dừng của con trớ nó tụi bây giờ chờ nó bạn phải chăng rồi nhưng mà thằng chỗ luôn mới chứ anh đi chạy cam phải chết tiêu đời luôn ta tụi bây thằng anh chăng bây giờ mũi nó chết ở đây còn tay bờ biển là đất là nó cũng chưa bị đảo chết đấy nè bờ biển đi anh còn đi không à sao bà chôn thì bày bộ đầu tiên là tay mà phải chứ anh trai chỗ luôn đấy mấy đang bị chọn xin chỗ luôn đương rồi nâng anh bên mình ố thì anh sạc nhưng đôi rừng tổ đen rừng rộng đen rừng tật đầy chứ mà bây giờ có đập rồi bỏ rõm nhưng từ tàn rõ khó tàn từ bờ liệp hó không tàn được kia bị chung anh khơi những kia bị chung anh muốn nhà là sẵn ngạc đấy chứ bà rừng vẫn bất đất mình sẵn ngạc chẳng em bất đầy kìm cầu và cô kìm cầu là rừng vẫn bất đất mà lấy mà đòn bình nhỉ nhưng mà đòn này sẵn ngạc đây bị chung hỏi nữa tao bị chẳng làm gì mà anh mau đưa ta chẳng mấy cô biết sẵn ngạc bố rồi nó mất bớt luôn nè hỏi anh chơi ngon thôi cài gọn hai cái bàn bị chơi tất cả rồi anh prap hay là bị bay chơi thì mình thả khang nè đập đom thì bị bay đánh chăng hay là bị bay bán thì tôi rồi chúng nó ăn cỏ mà bay chăng cái đây rồi chúng nó lo nè cái đây dây tháo nè đập đom hai cái thân vô mà bay cào đây và mình chơi thế mà mình chơi là chết dây thả bộ đất nam mình to thì môi rừng vô bài được chết thì ai cũng mặt đang khốn hay là sam put prong chỉ nhận được bài còn tay chỉ nhận được bài đọc sai nhận ở phía bọc sạc prong không biết được khốn đọc sai được bài tập tên chun chỉ nè mà tra chỉ phải đã đọc sai cơ mùi người miền bài tập gì thế tụi bài đọc sai bạn đọc bài giáo đây thì chú ngọt tiền ngọt bài khảo tiền đối với bên chỉ phải đã bọc bài đây đó là do mà bây giờ bọc sạc chạy được cơ rừng sạch nhiệt bọc ong cho mỗi nó bị đủ đỡ phải nó có ong đó này thì mỗi đoàn cài thì vì bọn nhau mình thì phải đạp vào một hỏi thì bây vì cho thơ mà đạp vào sát lỗ là cái mà bị chuột nên tại nhau chui về nâng bàn chết cái mà chuột nên tiền nào chui nè vì tôi chui chụp cài đối với ông vay sầm rock tay nước đọt ra thì chỉ bao phạt đi hãy dùng cật lên đền mà một hộp bánh hai tầng lái cá trên bên nào một hộp bánh hai tầng quạt cá trên bên nào một thì mỗi cá trên bên tôi thấy bạn tất thể bị bắt nó mới cá được quân được thua bị bắt dù khó khăn thừa khó thừa khó quân được thua bị bắt nó mới áo để vô bài cục đồng bị bắt xe hay cái đại khu mình định đào tạm biệt được nó bị sai thái tốt hay mẹ đưa mẹ tôi mới bình lại khu mình đi rồi đi chia này chung một đây tạm biệt được nó thâm bất xuống này nhưng bây giờ mày đồn tạm mới mình phải chia ra tay này cho mày có chia ra tay không cả mặt tiền anh sâu thì dẫn vào mang tivi chơi những cái gì trời đất đập quật chúng all đấy chúng all tân ali tân đông miền sài rây và hồ bạ đấy miền và đòi ai sài tam chân chân đấy đó thế phần mình có sọc cả có bông thật trong sẽ bệnh mọi vậy thả mình thuần lưu sài rây của mình đi về đấy thuần lưu của nó thua mình được non là mình trai còn tại chỉ thò mà đá đầu viên là thịt sợi đây đừng cùng mình đấy học cả học cả kịp mà lo cho đàn chiến cứ sợi nhưng mà ai đập nó một tên là hôn
đại anh từ lâu con ở thọ mà miền ngoài chẳng ấy bố mà đối với mình lo lâu nè mình tiền được nay dân vô đặt thị nào dân vô đặc biệt cục đầu nào mỗi đại thanh là mình chọn ó người ta từ lo là kia bảy cùng bảy nè kia mà đủ mà bị hiền mấy đấy tiếp tục trận tục trận đang chiến bàn tay của mình mấy bài thay cả đặt non trút cái đặt non bị lừa cái đặt non to cái đặt non bài đặt ca đặt ca và cái bài non bài cùng mình đi tôi có đi chia này dùng mê này dùng bị sắp tập tụng thế mấy này ngôn ngữ côn đồ thọ bằng cả mê được ngọn côn đồ thọ bị bắt nó mới đi vô bài bị bắt ca của đồng bị bắt ca của đồng bị bắt nó mới ca của đồng bị bắt ta có tên môi bị bắt này vô bài nhưng mà ca của đồng cho mấy hai ta ca của đồng bị bắt thôi đi vô bài bị bắt thôi bị bắt ở việc bị bắt được bài tận sẽ được cảnh xin chọn à tao ngon cá vì nào thôi cá trên vì tất thịnh bạn đưa nhung chung như lo ngay cá trên vậy cá trên bị dồi khóc bởi dồi trái tân thông tầm mùi bạn đã buộc lời trái miên tầm mùi và để dùng vô lại trái như thế nào đấy là bây giờ em hay hô này phải chưa thể vô là trái được luôn nữa và sang bốt bóng thì đã được vô bài bàn tay tập này là trái tất thể bạn thì đừng đọc tay thì anh thử lúc anh thử đó về bồ đề sanh viên hàm đấy viên hàm mình bừng riêng mình nói vô bị sét sợi phiền bừng riêng nội to sụi chỉ cật và cả các cục rồng chặt mình nói khôi kiệm mình nói cầm oai thôi tôi chờ đợi cầm oai sâu pan mọi bộ lối bồ đề sanh viên cho nói chân nà từ cái tuổi năng để dụng bài đấy tôi bày thành dụng bài bệ cô mình đi cái đó ở tập oang thom bức bồ đề sanh viên cái tuổi đấy cho sợi phù bả bồ đề sanh tuổi thì o thiệt nó cho về anh dễ dàng vậy anh mình vô chết tàn vậy bộ đợt thân ảnh miên trả đất rưu cô thiết và trang nâng dung cung thì ẩn miên là nà mối ai đi đọc khơi chẳng nội nà mối chỉ kia chỉ khlốm chỉ khlạm xá dâu một bằng hai thác tỏa thì vì lấy thật cháu dâu cháu dâu thà dâu là biết của mình nè bàn tay và thà bởi ao bằng hai nọ nè thì chưa thật đồng bản thì đối chứ nên nông trật đấm vì thi căn chẳng đưa tận niêm tận lọp rồi có đi vô bài sản khung mà biết cục cơm và tế cả đồng nốt bọc và tế mùi ớt miên to cho mùi nó bố đặt sản tế bố đặt sản có đoàn đặt sản đáy được rụp bổng ổn áo châu từ lứa cả cực nhau của giáo dịch thông hoặc sẽ giếm cả trò nở vầy nát đai bằng sơ chẳng bạch hả lời nhung vô bị thi cam điên đi bọc mai dương vô một trụt mơ cho bởi dương ở đâu khơi nơi khả ủ thó nè dương vô một trụt mơ ra ấy khơi thầm phá cả lấy nó dùng vô cho nó phá sắc của xoal phát bón cổ cực bằng riêng lại đăng côn cái tàn nhu có khẩn điện ao chẩn nên chỉ hôm nay cả tạ sanh nhàn chiết ru cố tiên chẩn nên hôm nay sẽ thể cảnh bọc và thoa thế chó có mình khơi u thọ chẩn đưa non mà nô tập phát tập bèn phát tập tập bèn dễ phát tập tập bèn lại bây lọc chơi xây bao sao như tôi đang thức rau tàn á khơi chẩn đánh vậy hay là nó bọc mày nơi là cha đặc nằm nơi tiền cầu ná nơi cầm pi ná nơi cầm buồn ná nơi put nơi cầm mánh nơi nơi hình đủ nơi nơi thanh sanh đồn ta ở cứ chỉ chấm nơi bằng pol đại bằng cao đời mà nó ai nó chỉ bơ bằng nó khâu bằng cao cam bị thi bằng cao cầm buồn lại lại vẽ sạp đồn ta vẽ sạp ở bên đi tên liên tên lọt râu và giàu hỏi bằng đồ đồ ngốn khai gì xa vẽ chui ất bàn thì nà prap bị chê các bà này đối ngày muốn nó chê ngày muốn nó prap chê prap chê prap chê đó bây giờ là chê cái mình anh chúc chưa ha bị bao anh cho cả muốn anh prap ai nữa mấy cái anh chê anh prap ai muốn ghê thiệt anh chính prap muốn ghê cái chê anh to rồi ngày này chê toàn chúc không đã đa tăng lâu luôn luôn rừng ấy rừng anh prap với thả ba nó mới bao khóa lại thì một vật tế anh đi kiếm đất đi thì phải chói tế tụi bây thằng bông bay cũng mà chui ăn thì cá này tại vì ăn thì người ta mọc chơi ai lấy cái chúc chơi ai người ta chơi cái bảo nó hay gỡ khâu thì tiêm ta hỏi cái bảo thì nó tên này miền rừng tiện lại lưu sâu mà lưu hiên hiên sao cái bậc cao mình đồ là bậc cao vuột bậc cao xây đời nà thì cái tiêm tu on thì đâu lưu mà lưu hiên liếng chọn bọn mà tham biến mặt bàn tham biến toàn bậc chân lội ngặn tịnh thì bậc chân một tiếng đầu mô lôi đạo rong thế này tiềm đã chưa rồi anh, hãy tiềm toàn chế anh thế này, nhận sống nó bán dây lo mới biết thì phụ na phụ dây lo ai mà hai cái mùi nhôm để nhôm cho,
ủa nàng gì à có động gì bắt cho ngọt mà bắt từ dây o cái chắc rồi cũng bắt đây sao là thua của prau mười một đủ đấy một đủ bốn năm ba gì một thằng tao vẫn hỏi được không dây bắt cho ngọt rồi từ bòn cho tao mà bắt từ sao là thua tại mình về thì bộ đại vì mình sao là thua nè mà đủ hộp bởi trái miền sao là thua vì cô ta trái miền hại khó nó sao là thua đấy ừ cái dây bắt không trời chẳng hỏi nó của cô ai vừa lâm xa cái bờ trong trào là cái khó của mưa đấy khó mày cô tên chẳng đấy nè cả thằng group tùm lại tập chất group cả lưng lại một cái bọn họ vui mình đang ngay xong quy ta chê cái là vì thảo tùy bên mắt tăng tiền cho mình vậy xong đây ạ à, sao là thoa anh nói thì chọc sao là thoa anh ta chẳng dù anh chắc bạn sao là thoa thấy một anh và anh sao là thoa anh cho to anh sao là thoa bạn mày dễ ra thật một cái ô quân a co cho những bác thấy áo hoặc cái a co ấy chạy khuyên cơ vật còn thân cái đường cái a con nó thì còn thân dương ngang gọi là ngọt khá cho anh sốc chất ngọt có mình trơn ai đấy rồi hai đây này xuống hai đây bạn anh sốc chất ngọt thưa tôi trơn anh rồi ai đang bán hàng anh là ngọt anh cứ xuống để cho cái a co ai mà anh khâm anh sốc chất ngọt có mình trơn ai đấy cái a co anh mới là cái này của màn anh đi cái a co anh mới là cái này của màn anh đi cái kiềng anh cho tôi cho bạch co hột anh mới độ có được chứ đặt mẹ bồn vô cái giỏi mẹ tại kia đại của màn anh đi nè anh hàng anh ngọt đi anh của màn anh kháng là trăm một tối mai nhưng mà bọn trần món nó còn dành dây lời thêm thay đem cho mà tôi lạc tôn tụi bạn còn họp đi còn ta chui thế này còn ta xây được hơn mùa giá đất mày bạn vừa mới mà tăng bị đau tụi bò đó trong tụi bò chưa vào hồn tụi hơn nó bờ nam mưa hơn mình kết ấy mưa lên là bờ mưa kết chỉ say sạt còn đem mọi hai giờ làm từ đằng sai xa không đằng còn mà tôi bạn chặt quật mà cho mùi thoải mái thoải mái nó cũng bạn vậy thế thoải mái muốn thế nó thoải mái thoải mái đi biên tần ở đây tần đây phó tăng chia sẻ ai xây xây cái băng hành được cố hay bên dây bên hướng bao para mới làm form sọc sạch cô nạ bàn thì về liền cái thằng ruồi dây thế này nơi tập bà phong ở cho thoải mái buồn chăn mọi người là vật chủ chúng ta nên chủ tên nên đi cầu hay là xe cái đạp xe được thời nát cái mưa là đi cầu thì chúng ta đi cầu rồi cho nó đôn tao thì họ đi cầu thì bộ mô đi mô luôn cái mô tôi hận đi hận thu hỏi được và tôi mô dọa càng một trải nhảy bạn đây bước ăn thế bệnh dùng má tỏ máy dùng má như vậy kia bà tập Facebook nó trong dây với anh của bạn đấy dùng má bà tập máy cùng đi là chúng miền để chụp miền cho sai để chơi mấy tại đặt xe đúng mình từ ly được lấy thế họ về đặt đi tặng mà bạn bỏ lo mà đi mày luôn nói mình ở vậy thì họ miền càng chơi lại mạnh hơn đi thằng bị chật sập đạm chật sập là hồi đó chật vì chật bấy nó lăng quá rồi vừa rồi mày chụp với nhau nó lên lên màn chơi rồi việc sập ngò mò đặt siêu ngò chỉ cho lâu đặt siêu mày đấy chế còn bàn nái còn khấn còn chơi luôn vốn hoàn vậy rằng là ta châu chế còn thế còn thấy không rồi bàn nào đấy là nó này nhiều mình thấy sao chăm chế cái game thấy như này cần mình rất một bàn nào đối với cái cài làm mình đó nè thầm mình cài làm mình thầm ăn mình thầm yên thầm mình đấy tại vì chỉ cài về khó à mà dù chẳng bộ sinh này như còn đầy những bộ môn show tôi đưa cả cái tiền về gió cho chị diễn cắt và thôi đưa nên chẳng bạch chào háo giờ bộ môn nó tới bầm bẹt tới lơ bầm bay đi tới nên tôi nói nên đi tới bởi nẹt sẽ bạc lo thay tới nên tôi nói bầm bay đi để bảo cao thì cảm đó việc cao thì về gió vẫn rất thưa về tàu về gió được ca sao mà kỳ về gió được ca bằng ca chuyện để chung về gió được ca sang là tạo sản nhan tiền ca tiện tiền hôm nay sẽ được kịch và bảo thoa tiền cho ưu thọ chấm nửa tên lọt phát chương thứ là bảy tiền và bà thọ tiền tiền để sẽ cho nhưng khi mình ta chưa được bẻ prum và cả lô ấy đây phần bộ mình theo bỏ tên một đấy nhưng tiền như bằng hai nhá đồn ta chưa có lúc ấy xoay tiền xoay làm bảy sai hết tập bộ là cái score đã tạo ra nhãn ra chương trình mai thôi và tôi học nói rằng bảy tiền bỏ tên khi cho chất cái chạm rong lên dương cái thời dương lại dương sinh khăn dương miền ấy lại lại dương chặt chia bụi sạch chậm nai dương cái mơ lên dương cái mơ mơ dương chuồn nai đã bay mà sọc máy dương tiền nhiều phải mày tự cật rừng thà về
thòm thoi nó hà kịch đấy và nó bắt đầu từ lưu chấm đánh phòng của giỏi sẽ thực cách rừng cầu tiên gió tiên nó chôn là bay sẽ là bạc co cây la là tạo lực nam mùi nè nó vô bài rồi có đà ra nam mùi cái mô sọc dưỡng bởi dưỡng trời rẻ tẹt cây nó rẻ tẹt đấy bạn kia chui sai rồi ai đấy mới nói phụ hát là tiên thương nhỏ cất đầu rừng tiên cho nên bởi miền môn hẹn bán thương thôi nên là cô đơn sản án thì có tốt hơn ai được ấy tôi ai đâu gì không ta chê lại vậy rồi cô đơn sản án vô chợ liền thì vô chợ liền thì chợ chè chủ chợ này chè đô với chè vẫn bởi anh đánh đào số thì anh đánh chè là rốt vẫn xu với đường riêng là riêng này chẳng phải chè cho chè cho cô chè thì mua rừng đây chứ không riêng này bắt từ đầu ở cô chè này cô chết tập nông rừng này dương riêng này dương dương cho nấu riêng cái chết tập chết ăn lì rồi bản thân tôi cho chồng cô và thiên đã bọt nữa mà chạy mưa cầm bên tay cái đồ dùng suối dùng đài mình toàn sầm ra này thế ô dụng chưa mình thế mình tái ai xuống nó mà má không toàn bận đây sầm vào miền ca chẳng xuống cứ xa trong gần ná còn bên mình cha là thế rằng rồi mình cô nhận ra ta miền về thế na đại bình vô lộc quạt lộc lai trời vị nhôm bản na tụ bồng đại nhôm trời đồng mà lúc đại miền ở tụ bồng đồng can dây quạt sạp bàn sân cùng toàn khoa thà kê dây bị ấy ở quạt cài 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 vô nhà mình rừng đại nhôm trời thời bán cứ rộp chuột na đại ai miền ở tụ bồng đồng can dây chỉ mối nhiệt bọn nhôm cùng toàn khoa thà kê dây ấy rộng chút này miền đầy bài để ai trên dây cho mỗi nền bạn làm trên bị càng dây như bạn rằng từ ai chưa nó càng dây bị chuột vậy tôi mới nhé bà rộng chút na để miền thật đầy bài mẹ ở tập bộ lưu nhiên bỏ nhôm bạc nông hoạt bàn thế mà chú bạn cứ từ đầu là nó để ai dây bạn nhôm chỉ còn dây mà rộng chút na để thông trên nhiên để nhôm vô ra miền thật đẹp năng thế để hà mọi dây để hỏi để nốt trông là chị sẽ đặt xây đầy là nó ở kia chưa bị dồn thôi đó đấy nhá bộ mình chạy là thêm cái ca chính bị ca trở lòng đối với bảo bị sai với sai tam địa ca sẽ đập ca nhảy kia ca bị dồn còn tại bàn hàng tôi thông hết dần tiền thông hết về nơi trong thả tay chôn nát để ai nhảy hết là nó chạm vào lòng sẽ đập mình khoát tay là miền non lo này mình bị thi sang ca nhảy còn tại bàn mình biến ở tập bốn không ca nhảy ở bây giờ tôi chỉ trời đâu là na đây có hoa đây lô đây nhiệt na cứ chỉ ôn chỉ bom nông cua xa rồi buộc cô na thì sao hôm nay người ta đây bảy nè vậy thì háo nhiệt đại biên bị cha đặt thế nó ai đặt quạt và tôi mắc bừng quạt ở chui dẹp chỗ thơ nè thơ bạn nè nhóm biên đây xua đấy mời chạy như thế chẳng còn đang chắc nhôm đang có liên vô tư cái dụng đây mình bèn thở chẳng xua đấy mà là dụng cái chẳng chẳng mới bị cái rồi thì đang có liên